Hey vos, este es el Malibu que le estaba contando. Yo lo abrí, ya lo saqué el motor, está fuera del motor del carro. Y mire este tornillo, cómo se mira que está pegando ahí. Lo voy a acercar, mire. Le está pegando, no sé si a la hora que gira el motor, pero este tiene dos cadenas, mire, tiene una cadena que esta es la bomba del agua, viene la bomba del agua, pasa por, tiene dos sprockets y pasa por aquí, y esta es la cadena que va para arriba para el motor. Entonces no sé qué se haya dañado aquí, mire, porque no se va a alcanzar a ver, pero aquí es este pedacito aquí, se ve que también está pegándole algo ahí. Entonces no sé qué pasaría. ¿Usted qué opina?